Сійӧс оз кыны, оз вурны, а гындӧны. Ті, дерт, казялінныд нин, сёрниыс мунӧ гынкӧм, гын сапӧг либӧ гын кот йылысь. Шуӧны тайӧ кӧмсӧ быд районын ас нога. Колян передача вылын ми заводитім петкӧдлыны, кыдзи вӧчӧны тайӧ шоныд кӧмсӧ. Талун видзӧдӧй водзӧ. Вурун медводз весалӧны да небзьӧдӧны. Некымынысь нистӧны, медым сійӧ лои пашкырӧн. Небзьӧдӧм вурунсӧ гындӧны. Медводз вӧчӧны гынкӧмлысь чӧрсӧ. Торъя станокъяс вылын челнок вылӧ гартӧны вурунсӧ. Сэсся топӧдӧны пӧсь ру отсӧгӧн. Та бӧрын вӧчӧны кӧмлысь юрсӧ киӧн да бара жӧ топӧдӧны. Артмӧ со татшӧм ыджыд вурун носки, коді сӧмын Гулливерлы шогмас. Медым кӧмыс ичӧтмис колана размерӧдз, сійӧ колӧ топӧдны да топӧдны на. Кӧмъяссӧ киськалӧны ваӧн да мӧдӧдӧны ыджыд барабанъяс костӧ. Бергӧдлӧны тані некымын пӧв. Кӧмъяс муртса топалісны, весиг ичӧтмыштісны. Найӧс ӧні мӧдӧдасны водзӧ, орчча вежӧсӧ. Идёт первоначальное уплотнение на молотовых машинах, да. Тайӧ машина вылын барабанъяс отсӧгӧн топӧдӧны кӧмсӧ. Медводз топӧдӧны, а сэсся нюжӧдӧны, паськӧдӧны. Та бӧрын нӧшта на топӧдӧны, бӧръяысь нин. Кӧмыс топалас колана размерӧдз. Со тайӧ гынкӧмыс дась нин. Тайӧ вежӧсын гынкӧмсӧ нюжӧдӧны-паськӧдӧны торъя станокъяс вылын. Барабанъяс бӧрын кӧмыс ёна чукырасьӧма. Колӧ сетны сылы колана форма. Гынкӧм царство. Гӧгӧр ыджыд чукӧръяс. Найӧн, буракӧ, быдса армия позьӧ кӧмӧдны. Ог тӧд, кыдз ӧні, а важӧн солдатъяслӧн тӧвся паськӧмын гынкӧмъяс быть вӧліны. Кӧмыс пыр на зэв ыджыд размера, быттьӧ ыджыд вурун носки. Сійӧс колӧ нӧшта на топӧдны-дзольӧдны. Тайӧ кутасны вӧчны орччӧн жӧ, мӧд машинаяс вылын. Стӧчджыка кӧ, чанъясын. Ӧти мойдын черысь кыдзкӧ пуисны рок. А тані со пуӧны гынкӧм. Но, дерт, некутшӧм рок ни шыд оз артмы. Тадзи топӧдӧны гынсӧ, медым кӧмыс ичӧтмис колана размерӧдз. Машина бергӧдлӧ-чеччӧдлӧ кӧмъяссӧ 3 час чӧж. Молотовая машина в результате давления воды, температуры. Молотовӧй машина давление, ва да температура отсӧгӧн топӧдӧ гынсӧ. Позьӧ шуны, гындӧ. Кор помӧдз гындысяс, кӧмыс лоӧ топыд. Бӧръя топӧдӧмыс со тайӧ машинаяс вылын лоӧ. Требуется для войлока. Это получается уже окончательное. Окончательное уплотнение шерсти происходит вот на вот этих машинах. Вӧчны тайӧ уджсӧ киӧн ёна сьӧкыд да дыр. Тані став сьӧкыд уджсӧ вӧчӧ машина. Тяжелую физическую работу. Ыджыд пельсаӧн пуӧм бӧрын Гулливерлӧн гын носкиыс ичӧтмис колана размерӧдз. Ӧні сійӧ збыль гынкӧм кодь. Сӧмын дзик ва. Ӧні вӧчасъяссӧ сюясны кӧпыв вылӧ. Кӧмӧдны кӧрт кок вылӧ кӧмсӧ абу кокни. Вӧчӧны тайӧ торъя станок вылын. Кӧмыс топаліс пӧсь ва бӧрад. А нӧшта кӧпывыс зэв сьӧкыд, 2 килосянь 10-ӧдз. Мыйӧн ыджыдджык размер, сымын сьӧкыдджык. И орчча вежӧсъясын кӧ уджалісны нывбабаяс, тані сӧмын вына ён мужичӧйяс. Мый сӧмын оз вӧчны гынкӧмкӧд. Мыськӧны, пуӧны, весиг вачкалӧны. Тайӧ колӧ, медым кӧмыс бура пуксис бала вылӧ да сылӧн формаыс вӧлі мича. После насадки на Кӧпыв вылӧ сюйӧм бӧрын вӧчасыс збыль гынкӧм кодь нин лоӧ. Кӧпывыс и сетӧ размерсӧ. Та бӧрын гымсӧ косьтӧны. Кыдзи кӧмкот вӧчасыс пуксяс бала вылӧ, сэтшӧм сійӧ и кольӧ. Сэсся сійӧс он нин веж. Он ыдждӧд ни он ичӧтмӧд. Для того, чтобы сама форма изменилась, нужна... Медым вежны кӧмлысь форма, колӧны мӧд кӧпывъяс. А найӧс ӧні некод оз вӧч. Мый эм, сійӧ и видзам. Ми вермам мичмӧдны кӧмсӧ, пыдӧс вурны, чинтыны чӧрсӧ, а мыгӧрсӧ вежны оз артмы. Сӧмын пу кӧпывъяс кӧ вӧчны. Но тайӧ абу нин промышленность, а киа удж. Ручное производство. Ӧні найӧ збыль гынкӧм кодьӧсь нин, но кӧмавны оз на позь, колӧ сійӧс косьтыны. Гынкӧмъяслӧн эм асланыс сауна. Тані сынӧдыс ёна пӧсь, быдса 110 градус. Гынкӧмъяс кутасны шонтысьны косьтысьны асылӧдз. Та бӧрын кӧпывсӧ перъясны кӧмысь, а асьсӧ гынкӧмсӧ мӧдӧдасны водзӧ нӧшта ӧти жырйӧ. Тайӧ юкӧнын нинӧм нин оз гынтыны ни оз пуны. Тані вӧчӧны сигӧртан удж. Мастеръяс мичмӧдӧны кӧмсӧ, шыльӧдӧны-мольӧдӧны. Коли тӧдмавны кӧмлысь стӧч размерсӧ. Торъя станок отсӧгӧн кӧм пытшкысь видзӧдӧны пыдӧсыслысь кузьтасӧ да пасйӧны пыдӧсӧ размер. А сэсся нин быд кӧмлы корсьӧны госпӧв. Шуйгаыс да веськыдыс мед вӧлі ӧткодь. Медым чӧръясыс гозйын вӧліны ӧткузьтаӧсь, найӧс чинтӧны. Вӧчны тайӧ абу сьӧкыд. Со гынкӧм дась нин. Ӧні найӧс мӧдӧдасны склад вылӧ. Но оз ставсӧ. Мукӧдсӧ мӧдӧдӧны пӧсь вулканизация юкӧнӧ. Тані гынкӧмлы вӧчасны резина пыдӧс, медым сійӧ эз кӧтась да вильдав. Резина пыдӧс оз вурны, а ыджыд температура отсӧгӧн йитӧны гынкӧмкӧд. Небыд резина чорзьӧ да топыда йитчӧ кӧмкӧд. Тайӧ и шусьӧ вулканизацияӧн. Сырая резина закупается. Вот. Небыд резинасӧ ньӧбам, прессъяс отсӧгӧн вӧчам пӧсь вулканизация, йитам пыдӧссӧ кӧмкӧд. Резина пыдӧса кӧмыс оз вильдав, сы вӧсна татшӧм гынкӧмсӧ ёна ньӧбӧны. Татшӧм серпаса пыдӧссӧ Россияын сэсся некӧн оз вӧчны, сӧмын миян фабрика вылын. Подошвы нету. Но тадзи тані пыдӧссӧ вӧчӧны сӧмын верстьӧяслӧн кӧмлы. Челядьлӧн да нывбабаяслӧн еджыд рӧма гынкӧмъяслысь пыдӧссӧ вурӧны киӧн. Сы вӧсна доныс татшӧм кӧмлӧн ыджыдджык. Женские валенки. Это... Тайӧ нывбабалӧн гынкӧм. Степовскӧй пыдӧса. Тайӧ абу резина, а термоэластопласт. Сійӧ оз вильдав. Коді кӧсйӧ ветлыны гынкӧмӧн уль поводдя дырйи либӧ автобусын, сылы колӧ татшӧм пыдӧса кӧм. Коді сӧмын ывлаті кӧдзыд дырйи ветлӧдлӧ, сылы, дерт, и прӧстӧй гынкӧмыс шогмас. Чисто валенка. Но и тайӧ абу на ставыс. Торъя жырйын кӧмсӧ краситӧны-баситӧны. Дизайнерлӧн да вурсьысьлӧн киясын найӧ вежӧны мыгӧрнысӧ, мичаммӧны. Медым не сӧмын коктӧ шонтісны, а нӧшта на и нимкодьӧдісны. Гӧна дора, уна рӧма серпасъяса. Татшӧм гынкӧмнад кӧдзыд тӧвсьыд повны оз ков. Да и абу яндзим йӧзӧ петны. Ӧні ті тӧданныд, кутшӧм кузь туй вуджӧ ыж вурун, медым артмис со татшӧм шоныд гынкӧм. Видзӧй кокнытӧ шоныдын да окотапырысь новлӧй гынкӧмсӧ.